Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, na vakavinavinaka levu tale vei Bakers Fresh. Sa nanuma sa vei vaqo, breakfast crackers. Au nanuma sa vaqo, ni bula vinaka tale mai na 9:30. 9:30 na veitaucici. Ia na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi bogi nikua, Mika Qalo Bula na itokani. Box, na buta, vakavinavinaka tale vei kemuni kece sara na kena vakayagataki tiko na yakavi totoka, vata tale kina na kena se vakarautaki beka tiko. Vakadua. Se bera tiko ena ta, ena vuku ni suka na cakacaka. Vakavinavinaka tale tu ga vei kemuni na gonevuli. Io. Ena kena cava e dua na macawa ni qaravi vuli. Vakabibi, levu na gonevuli, ouch. Era dau tune in tu mai ena Dredre Ga Mo Cegu. Ka dina sara, raica ni bula ni vakanuinui vinaka vei kemuni, rogoca nikua na iotioti ni siga ni vuli ena macawa oqo. Io, sa mai cava. Kakua sara ni qai sogota vakadua tu nomu textbook mo waraka tale na Moniti. Io. Exercise book tale ga. Dua na gauna galala. Au vakaraica lesu tale na ka ko vulica na loma ni dua na macawa. Io, me kua ni vaka i koya na gone ni Vanua Levu ya. Io, io. O koya sa dau matai. Demisi, Demisi, io, io, mai nodratou koro Demisi. Io. Dau matau o koya na rogoca na Dredre Ga Mo Cegu. Baleta ni dau tiko yani kina o Dems. Io, io, io. Sa dau veiyakavi kece ko sa na, Raicho, dau kaci mai nona ta, i luvequ, ko ta mai Raicho, ko mai Raicho, me ratou dau vakarogoci Demisi tiko. Veiyakavi na Raicho, sa dau rogoca tiko e daligana na vosa qo na Raicho. Io. Baleta me dau mai rogoca na Dredre Ga Mo Cegu. Io, io. Sa qai voleka tiko mai na lana na macawa sa oti. Io. Sa vakavulici koya sara tiko nona nei. Io. Mani vakavulici koya sara tiko na circle. Io. Na kena cava, cakacakataki na diameter. Io. Na diameter, na kena veimama, na radius. Io. A taroga sara tiko vua, i check it. Io. Na, iko kila na diameter? Io, io, nei. Na diameter na cava, na kena vakarautaki taucoko na circle, na kena levu taucoko, e? Io, na cava na veimama, okay, na veimama ni diameter, io, e na radius. Io. Io, kila na radius? Na radius. Io. Na radius na veimama ni diameter. Io, kila na radius. Sini bera tale ko vei nona nei. Na Raicho. Io. Na diameter, na kena veimama na radius. Na, io, kila na radius. Sini bera tale ko vei nona nei. Na Raicho. Na ka ni varogo Raicho. Na cava qo na Dredre Ga Mo Cegu. Na ka ni varogo Raicho, dou rogoca tiko. A kai, ota mai na Raicho me tou na vakarogoci ira i Tade mada na Dredre Ga Mo Cegu. Ia vei kemuni turaga kei na marama. Nanuma tiko vakadua tale vei kemuni na gonevuli. Kakua ni guilecava. Donu vinaka. Raica tiko nomu ka ni vuli ena veika o sa vulica. Ena loma ni macawa sa oti. Right. Ena vuku ni tukutuku ya, mataka i Mikaele Qalobula, kakua ni guilecava mo onotaka nomu TV mai vale, lai tukuna ina koro, na veikorokoro e volekata nomu koro. Donu vinaka. Kei na veikorokoro e veivolekati ena koro ya kei na nomu koro. Io. Kerekere mera onotaka nodra TV mera sarava na timi ni Drua. Sa dina. Io. Ni mataka sara ga na quarter final. Qori. Right, vakanuinui vinaka tu yani vua na matatimi ni Drua. Na qito ena siga ni mataka qo e Naivalu. Naivalu? Naivalu. Io. Sa tukuna mai kina siga, ke me yalololoma wale ga na Fiji Airways. Mea. Me dua ga na $2 return. Wara me sa baci musu na kabani. Io, e sega ni kauwai kina na veitalanoa eda dau kitaka wasoma mai ena vuku ni na sota tiko na noda matatimi ni Drua ena noda vanua. Io. O Drua koya e dua na waqa ni vanua. Donu vakavinaka. Ke ko raica na kena italanoa postaki tiko na Facebook. Io. Kena vakamacalataki tiko na waqa qo. Rogoca. Keda sa lako curuma mai na matatimi ni Hurricanes. Right. Ena cagilaba. Na cagilaba. Keda cava? Da kele ena kena matasawa. Right. Vica na qito sa oti sa mai caka baleta na vuna era mai qaqa tiko kina noda vanua. Io. Ni da yaloda kece. Io. E yasana 14, marama, turaga, gone lalai kece era. Donu vinaka. Tiko kece ena loma ni waqa ya na, right, au vakatokara tiko na stadium. Levu tale ga, dua tale ga na timi ya na Storm. Na Storm. Right. Storm. Io. Keitou na Storm. Io. Se mani Tornado. Io. Qo au sa rogoca tiko qo, ka tiko Crusaders. Io. Keitou na rawa ni vakadavori Drua ena Snow A. Io. O keitou na Drua, na matatimi se na veiwekani qo i Viti, to you, ladies and gentlemen listening in from New Zealand. Right. We are the snow. Io, we are the snow. We are the snow. Tukuni tiko ni ratou na dara na skin. Me skin tale ni cava? Skin tale ni uca. Io. Tukuni me Buca Bay. Io. Me skin tale ni uca. Io, io. Ni o Drua sega tale na skin. Keitou sega tale ni skin. Io, io, io. Keitou body to body contact, right, unless you will find your breathing when we'll tackle you. Io, sa set tiko na timi ni Drua, vakacava mada na vakatulewa i rara. Koya da dau guilecava tiko keda ni se bera na qito vaqo. Io, au vakabauta na yalo ko a soli vei referee, ko a referee na otioti ni qito qo ena stadium i HFC Stadium qo i Suva. Kei Reds. Na yalo ya, io, ena soli tale vua na referee, au vakabauta. Io. E au mada ga, au sa sega tale ni qai veiyalo lailai na noqu raica na timi qo. Donu vakavinaka. Timi ni Drua ena wini vei Crusaders. Sega tale ni dua na vakatara tutu qori, au tiko keda kece eda nanamaki tu me a mai vakayacori mada ga ena noda vanua. Me mai vakayacori mada ga ena noda vanua. Keitou veitalanoataka tiko ena vuku ni qito, ra gole mai era na vulagi qito mai tai. E tiko na nodra water break mada ga. E a sa qai vakadua ena lawa ni qito me da raica me dua na water break nodra na timi kei referee baleta katakata ni siga. Sa nanuma saka tiko kevaka e dua mada ga na hot water break vei iratou. Io, baleta ni vanua batabata. Io. Me ratou dua mada ga na coffee. Coffee. Me qai kidacala o ira na sarasara tu ena stadium mai New Zealand. Right. Sa cici yani o ira na wekada ni Viti, era na sarasara yani. Na cemesi. Na cemesi. Na kuriti ko ka tuitui. Io, io. So e dua na nona tavi tu mada ga ena matadravu. Turaga kei na marama. Macala na ciri tani mura matan disappoint. Turaga kei na marama, vakanuinui vinaka, kerekere. Kevaka o sara qito tiko i vale. Io. Videotaka, katona. Drua. Vakoto mai na Viti FM Facebook page. Right. Me keitou mai postaka na iwalewale ni nomudou marautaka. Right. Kei na cheertaka na timi ni Drua. Levu era sarasara tu mai veikau. Ya. Era vakayagataka na nodra talevoni. Donu. Vei kemuni ni sema tiko mai na Pita mai. Videotaki iko. Qai vakoto mai me rawa ni biu cake se vakacava tu na nomu cheertaka na Drua mai na nomu dela. Ena loma ni veivanua kece sara ni vakarorogo tiko mai kina qori. Right. Loma ni taxi, minibus, loma ni basi mai tai. Io. Kei keda na toka qo e Viti, e vale, right, e veisoti. Io. Kerekere me da kaya vata mada ga toso Drua, toso Drua tolu, toso Drua toso. Vinaka vakalevu. Toso Drua toso. Toso Drua toso. Vinaka vakalevu Bakers Fresh Breakfast Crackers.